الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد, السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Hari mga kakasih, ketiranan, alhamdulillah, yang ini kita niyo zaman ini, ngayon waktu puas maghrib. Sa demikian nilai sabna yang guru mulia mungkin al-suku lang tasin waktu rin katutin pagtum itu bal po siya katutin wala sakman pal. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alayna bina'matin katsirah zahiratan wa batinah. Lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa syakhkhara lakumul laila wan nahar wasyamsa wal qamar wan nujumu musakhkharatin bi amri inna fi dzalika la ayatin liqaumin yaqilun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidain dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala hatiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu hakawiaksahan. Gumanap na isab kami pangadjian hiatud na mo maun pahadarat sing kamu. Lagi-lagi masih rakita niyo pangadjian bunga sin pag-iman. Bunga sin pag-iman papasingurun kita niyo. Allah subhanahu wa ta'ala pabaita niya pakahinapusan Nabi wan Rasul junjungan tanu alaihi salatu wassalam papasingurun kita niyo paupihun kita niyo simpagtaat ibang pagibadat sin mga sila bariman usog iban bariman babain sabab kalna silayad tu innaka mata'ud bialikan sinallahu ta'ala
kato taniyo hilayad tu ing kanungnungan kalasahan sinallahu ta'ala hakabuhi aula-aula na hakamatay. Mga anak po, in ganap pangadjian yatud na mo maun pahadarat singka mo ayat Hasuratun Nahl. In ayat ini ayat hangpu tagdua. Di ayat ini mga kakasih sinallahu subhanahu wa ta'ala damikian ulung iwan lasa sinallahu ta'ala haipun niya aula-aula in ummat haulihan hama sa sin nabi nila iwan sin rasul nila damikian anawa na in nabi nila iwan rasul nila masira sila kanungnungan kalasahan in mahasud si mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, di hayat ini pagpakusog sinjantong tumaalok pakabayaan sin Tuhan. Pagparayaw iwan pagpalano sinpikilan manandal bang ununa innahinang niya akabuhi niya dahon niya pahadarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Tengukan taniyo mga anak po. In parman sinallahu subhanahu wa ta'ala iha ayatin. Wa sakhara lakumul layla wan nahar. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala para yawan yung nakal niyo. May taiyad to. Sabab aun piapanjarikan niyo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hipagpararayaw sin akal, hipagpararayaw sin panali. Sakhara lakumul layla wan nahar. Kita niyo manusia insyaidul kaun in puntukan sa rayaw-rayaw pia panjarisin Tuhan bangaun nakura in nakura singkatan pia panjari kita niyo manusia in pia bidda sinallahu subhanahu wa ta'ala sakhara lakum al-layla wan nahar. Pia panjari sinallahu ta'ala kato taniyo indum iwal adlaw. Maguno yan, maghidma kato. Magservice kato taniyo. Maita. Lima napiina wa masalihina. Ipagparayaw sing kabuhi taniyo. Ang panato madaod. Hakutika kita niyo makadakarayawan kabayaan sinallahu ta'ala. Manafiun lana madawat taniyo ini karihil kamumpa atan hakabuhi. Buko ni madaod taniyo hipagigil, hipagjangki, hipaglayo, hipagpulak kanat bukon. Sakhara lakum hadihil asya lima nafi'ikum pia panjari sinallahu ta'ala indum ini iban sin adlaw ini ampa kita niyo makadawhat sing kamumpaatan marayaw sindum iban sin adlaw iban ikasanyang kato taniyo sing kabuhi taniyo sindum iban sin adlaw. Indum yan.
Yan o gara kato tanyusin Allah subhanahu wa ta'ala. Litaskunu fiha. Watanamuna fiha. Watastarihuna fiha. Asabab sintu. Indum. In pagtug tanyusin dum. Ubat sing kalaulan. Ang pagtug na to sinadlaw, bukon ubat sing kalaulan sa pagpataod sing kalaulan. Bukon pahat bihad, tumigdeng kanyang barakat. Ang pagtug mo sindom, tas darihon. Pagpauli, sinlaul, sinadlaw, sambil pilok mata mo liaon, sambil buhok mo liaon, tayong pagtug mo sindom, maigyad to pagbati mo inlaon. Kaya panjari sintuhan indum, iban sinadlaw, 5 na piina. Ipagdihil ka to kamumpaatan, bukon ipagkadusa. Sa ipagdihil ka to kamumpaatan, impagtug ta, iban simpagbati ta, may tayad to, natug kaw halaw mibadat, magbati kaw magibadat da. Liaul kaw hapagibadat. Pagbati mo, wala na kaw liaul, sumung na kaw isang papagibadat. Amuyad to mga anak ka po, hipagparayaw ka to tanim. Unoin adlaw piya panjari sintuhan. Tantasiruna pi maashikum. Pi maaisikum. Magpulat kanat kamu sinadlaw hababaw singgumi. Maglag. Sin kabuhianan. Bukon magtakad, maglag. Imbihawin in tao nagtatakad. Tagon niya ni ista pa kaunon paway, ista lang nakarikaw, yari ako nagtatasbi. Bukon magtakad, maglawag. Na. Manapiun kasira. Tantasiruna pilaut. Bang maabot na inadlaw, pagpulak kanat na kamababaw singgumi, ay nakamumatug. Kakalituan, matug, magbatil, isagang po, si mataas suka. In breakfast niya, mag-abot na ibansin. Manapiun kasira. Manapiun lidinikum wa dunyakum. Indum niyo, ibansin adlaw niyo, hikarihil karayawan kaniyo, hapag dunya niyo, iban hapag agaman niyo. Amo yan mga tuhan, wasakhara lakumul layla wan nahar. Na, uno pen sumunod ayat. Wasyamsa wal qamar. Indum iban sinadlaw, mag-service ka to. In bulan iban sinsuka, damik tiyan. Wabisyamsi wal qamari minadh-dhiya'i wan nur. Indum iban sinadlaw, aon bulan, aon suka sin adlaw, aon bulan sin dum. In suka yan, suka sin maynaat, amin silak sin suka yaon, silak sin maynaat, nagdarayan vitamin. Nagdarayan karayawan. Nabiyadi ni kakugdan kay musing karayawan, sinyad to kaw nagbubungkos. Yad to kaw halambay, magbati kaw lisagang po, magbati kaw lisagang po tagdua. Kita ayan mga tuwang, Diyaun wan nur. Magsinag, iban magsahaya. Magkakunahan kita niyo,
sinsi sinsuga, magkagunahan kita niyo, sin tahaya sin bulan. Na, minigma ni mano siya rin nga kabayaan sintuhan, naghampit da, sindu miwan sinadlaw, tagamumpaat, papagdunya nila, iwan pag-aaraman nila, anugharaan sila karayawan, hakabuhi nila, kamatay nila, amura laong, imbar iman usog, iwan bar iman babae. Damik tiyan, nakadauhat, sin karayawan, sinsi nagsinsuga, sin sahaya simbulan, amura in mga bar iman usog, iwan bar iman babae. Taan nyo yan mga Tuhan. May tayad to. Islahun bainahun. Warahmatun bainahun. Ipaghatul nilahan tarasin sila. Iwan ipagulong nilahan tarasin sila. Hari na mahatul sinadlaw, karu mahatul sindum. Hari na maglasa sinadlaw, karu maglasa sindum. Kita niyo yan mga anak po. Uno pembiyata sinallahu subhanahu wa ta'ala. Wan nujumu musakharatin bi amri. Bituon. Yan nataas langit. Kaya panjarihan sinallahu subhanahu wa ta'ala hipagpalingkat. Nasa kalimpialingkat sa Jacinta Ubadyo. Impialingkat sa Jacinta kagunahan niya. Simpia panjarihan to sinallahu ta'ala. Pagpalingkat kau mag-alub kau iwan sintuhan mo. Inbunga silingkat mo nagpalingkat kau hadarat sintuhan mo. Amunan lingkat mo hantara mo iwan simpagkahi mo. Nabiyaon kaya lupasan kita ni ulingkat. May talon na lupas si malingkat. Kaya kay sin manusia ilingkat piyag maksiat. Palman sin Allah subhanahu wa ta'ala pakayan ilingkat takabayaan ko. Khuju jinatakum inda kulli masjidin. Pakayan ilingkat yan piyaraku kaniyo. Hatiap-tiap kamu magtag-ipon patuhan. Ingkauhan tagupat kajamin ni. In priority sing kabuhin ato. Sindu miwan sinadlaw. Magtaat iwan magibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pakaya ilingkat halawum. Pakaya ilingkat harwa. Pakaya ilingkat hakat waktu. Pakaya ilingkat hakatan kabayaan sinallahu ta'ala. Butangan mulingkat. Iwan usalan mulingkat. Na imbar iman napakay nila yung lingkat kabayaan sintuhan. Lingkat akatampalan. Iwan lingkat akasipukan. Ilingkat akatampalan. Imbukun bar iman. Yan napakay nila. Nag 100% impakayan nila malingkat. Na, mga anak po. Bituon hataasil langit. Uno yan hindi ay tadunhan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Lingkat sigumi. Lingkat sindum, lingkat sinadlaw. Hisim magmuna lingkat yan, kita niyo. Di magmuna langit, di magmuna lupa, di magmuna isiw-siw. Impiag palingkatanhan, kita niyo manusia. Nakahampit na lingkat yan, bar iman usog, iwan bar iman babae. Pagatod na pabituon, di malawain atay niya, di malawain akal niya, di malawain pagtulak-tulak niya, di malawain panaw niya. Sablaw nga bihaw niya rin kabihain ni. Pagatod niya pabituon, nyari kita laong nga suwangan, nyari kita sadlupan. Makabatok siya. Bangkaw makabatok kabihad tuha sabab simbituon,
makabatok sanin atay mo, insuara mo, impito ang gautabaran mo, pahinang kabayaan, si mahasud, si mahatinggi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, amad tindiay ta pakato taniw sin Allahu subhanahu wa ta'ala ayat. Di amri hapagbaya sin Tuhan. Indum iwan adlaw. Imbulan iwan suka. Inkabituunan niya. Yan, bi amrillah pagbaya sin Allahu ta'ala. Dami kiyaning kita niyo para kato taniyo yadtuwang sila piyagbabayaan sin Allahu ta'ala. Dami kiyaning kita niyo ay kita niyo mutas dengan kabayaan. Sin mahasud si mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala. Uno yanin duhulan sin ayat. Inna fi zalika la ayatil liqaumin yaqilun. Parman sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga nasabot yadto. Dumiban sinadlaw. Bulan iban suga. Kabituunan hataas silangit. Litadabbur wat tafakkur li ashabil uqul. Hipangdungdung. Hipangannal. Hipagpikilan. Sin mga sila bariman usog iwan bariman babae. Insya tuhi ipon sin Tuhan. Makadakabayaan sin Tuhan. Bangin dumiban sinadlaw, hipaglaki niya. Bangin bulan iban sin suka, piapan jari sin Tuhan hipaglaki niya. Ingkabituunan, piapan jari sin Tuhan hipaglaki niya. Miya makada kabayaan sin Tuhan, nabiya din na siya. Sinin siya saydul kaun, siya yung piyagpapanjarihan, sin langit iban lupa, sin dumi iban sinadlaw, sin bulan iban sin suka, iban sin kabituunan, iban na sin katantan yaun, miya makada kabayaan sin Allah Ta'ala, pagsakaliin siya. Imbar iman usog, iban bar iman babae. Liyatapakkaru, waliyatadabbaru, nangannal sila marayaw, namimikil sila pamarayaw, nagaangan-angan sila pamarayaw. Maita, hirinin dunya, iwan sin luon niya. Immarana to da, amurin ipaparasin Tuhan. Misan kita niyo magtuyo, dahon na to yung kabayaan na to, di na to damara. Imara na to da amura inipapara sin Allahu Ta'ala. Dahil nga sa babyanin, agi kato taniyo si mga sila, nakauna rin kato taniyo. Tafakkaru. Watadabbaru. Mangannal kita niyo marayaw, aula-aulay masana to ini. Yari na imbala. Yari na yung mulka, yari na yung pitna. Nakasud na yung pitna sambil palam daghal sin tao. Hindi dayang kapitnahan. Ibang misan siya kapitnahan maigda. Amura im mga bariman usog iwan bariman babay. Maita, liyatapakkaru. Nangangannal sila marayaw. Patuhan. I-evaluate nila, ininang nila sindum, iban sinadlaw, kimugdanda ka, tawawala. Liyatapakkaru wa liyatadabbaru. Nahinda siura, ulul albab. Amura inwala, nagkangi inakkal. Unzuru. Pangatod-ngatod kamo. Nasa kalima sa natugyaon, mga tud-ngatod malingkat, nagdarapat ta, nagdara silpon, pattaon niya, ingkita niya, iban sinbaran niya. Kialingkatan simpanyap sa wala kialingkatan sin nagdihil sin kapanyapan. Unzuru lita'malu. Unzuru lita'lamu.
aturan niyo yung taas. Aturan niyo na baba. Aturan niyo yung baran niyo. Kaagin niyo mga tun. Supaya niyo kaingatan, hisiw ka mo. Supaya mo kaingatan, hisiw ka tujuh patuhan. Supaya mo kaingatan, hisiw ka tujuh patao. Supaya mo kaingatan, hisiw na bang kau mapatay. Supaya mo kaingatan, bang maghukom na hisiw na kau. Nabiyaon tuhan, nagsusay din tao. Baya na lang na sintuhan ununo na initungod ka to. Baya mo na tuhan. Dihilan na kau pangatud, dihilan na kau pangannal, piarahan na kau nabi, piarahan na kau rasul, piarahan pa kau sulat, ampa kau makapangdungdung maraw. Narida kau mangdungdung. Unzuru aturan niyo. Lita alam mo, ampa niyo kaingatan. Unzuru lita amalu. Ikaru aturan niyo, ampa niyo mahinang. Imbar iman, iagad nila ito. Iatud nila, ampa nila ingat. Iatud nila, ampa nila hinang. Ingat nila, hatulan kabayaan sintuhan. Ingat nila, hinang nila, hatulan kabayaan si Maha Suci Maha Tinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La ayatil liqaumi yattaqun. Tanda manunjuki kabasaran sintuan imakatay manda amuray mga tao himihinang sinda akan kiukuyakan lumayo de nga mangi buga hamul ka sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hinda siyo sila yan mga anak po hibar iman usog iwan hibar iman babai na amuad to mga anak po in ayat pangadjian na to. Manjari, aun kabtangan sinhambuk, pilihan sahabat, tao Madinah. Ang tao Madinah rin nga masayad to sambil pabiyaon. Wala na napindayngan si Madinah, napinda sa dyan tao, yaon din atulan, naon daya agad nila. Marayaw sila kasuddahan, bunal o mangi, mataw di marayaw kasuddahan. Uno yan tuhan inagi nila kato. Tiandas kami lang ni hamasasin nabi. Bidharra. Tiandas kami sinallahu ta'ala yaunin nabi namu, yaunin rasul namu. Hintatandasan kamu kasusahan. Wala na mo ganapan susa, intatandasan. Naunuin hinang nila, pasabar na, way sila namong pangkalpatuhan. Way sila misan namong pangkalhan, tara nila magkahi. Naimasa na to ini. Ginis babara, panaimbis sarasin tao pabaran niya, patay manghud niya, papagkahin niya, pahula niya, pakatantan. Tiandas kami laong niya, bidharra'i pasabarna. Yugdanan kami laong nasintatandasan. Tatandasan, pamangi, tagawa, tiatasan na mo. May tayaduf, tianto na mo. Kakuyakan kami sinallahu ta'ala. Imbihawon tuhan mamong pangkal. Uno na balong na, intiungod ka ako ini sintuhan. Tanyo yan imbisara sintaw. Ada po ni mga silaway na mong biyado. Sabab, piyagkakahakaran nila imbayta sinabi, tandasun kita ni harua. Hakasigpitan, iwan hakaluhayan. Na, nawa man laong na nabi ibtulina bisyarra palan nasbir. Nawapat man laong na Rasul sallallahu alaihi wasallam natandas na isab kami sinambuhok. Tiandas kami sing kakuyakan. Nahinog ng kalong ng kaibanan.
In nakasabar da, in nakapagsukur da, amura imbar iman usog iwan bar iman babay. Bangaon tatandasan, pamangi, magsabar ko. Pasyabru jamil, in pagsabar mo, palmanis mo antara mo patuha. In pagsabar mo, lingkat sinatay mo patuhan. Lingkat sin suara mo patuhan. Lingkat sin pituang gautabaran mo patuhan. Pasabru jamil. Uno pa, Inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allahu Ta'ala, tabangun niya yung mga tao. Sabab bukon niya tiandas kangiun. Tiandas niya sadya bang magsabar. Nah, tiandas man sila laong ni Hauno, hakakuyagan, hakasanyangan, mataod na hinugnang ka. In nakatunayra, nakasabar, iwan nakapagsukur, amura imbar iman usog, iwan bar iman babay. Amo yan mga anak ka po hindi ay katutan niyo. Uno yung parman sin Allah Ta'ala, وَجَعَلْنَا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ. Amin kamu magkahi tatandasan. Tatandasan inusog pa babae. Tatandasan in babae pa usog. Na nahinugnang ka biyaw, nuway nakasabar. Sambil maas-maas, nahinugnang ka. Bang niya to sa balan, tatandasan ka niya. Naipo na siya sing karayawan. Na, tatandasanin ama pa anak, tatandasanin anak pamaas. Mataod da na hinugnang ka, di da makatahanin ama, di da misan makatahanin anak. Maraw palong na ipajilim mga batay ni. Batway na biyahan kasigpitan. Mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa balan nila yung tatandasan pamangi. Sabab tiyan to nila mo kung sila kangiun. Sistingan sadya sila sintuhan. Dami kiyan, kaya pagsuko nila in tatandasan siya nila pamarayaw. Na, dahil nga sabab yan, hikaruwak. Bita sin sahabat ini, hindi matuhamasa nila si Wansin Nabi. Uno yan. Dibaita kulong na kanyo. Aun hambu kusog di matu. Di matuhamasa sin Nabi, di matunglaw niya maun kaniya. In pagdatong maun kaniya lang niya, inusugin ni. Ja'a rajulun ila Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah dullani ala amalin ija amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ibay tak kulong na kanyo. Inusog yaw di matong panabi na kiniya ya Rasulullah tunyuki ako. Pandui ako pahinang. Bangko mahinangin yan, kalasan ako sintuhan. Imasa na to ini. Di daw masubo kalasahan ako sintao. Sa ini pangasubo sintao, tunyuki ako pahinang, bangko mahinang, hikataod sinuno. Pulos. Sin. Mga anak ka po. Yari inuno. Bangi karayang biya duragbo sa pangita na to. Yari sa rayaw-rayaw, ya simpangasubuin. Tunyukin atay ko, tunyukin suara ko, tunyukin pituang gautabaran ko pahinang. Apabila ko mahinangin-hinang yan, ahabba ni Allah, kalasahan ako sintuhan, sindumiwan sinadlaw, kalasahan ako sintuhan, hapagtug ko, hapagbati ko,
kalasahan ako sintuhan, hapag hinang kumakaan iban, masigtit. Uno yan, tuwan ni nakikan niya. Uyag sadya kau sindirihilan kay mo sintuhan. Kakuyagi indirihilan kay mo sintuhan. Na yung problema, sintaw rin niya kay ingatan ng dirihilan sintuhan banguno. Ini ingat singkita ni Uyaon. Hindi niya tulong na kako. Nagdihil pa sa simbiadahan to taod-taod. Bang muri kay ingatan ng dirihilan sintuhan kay mo. Namo na yung dihaon. Maliso magtaat. Maliso magibadat. Maliso maginang pamarayaw. Sababin nagdaak kanya rin niya misan kaingatan. Bang mulong niya hinang kiuyakan ka haununo na ridji ki hinadil kay mo sintuhan. Bukon kau matawad, doon na hadya kawayan, kimuyag kau, papagbara katon sintuhan, inatay mo, insuara mo, impito ang gaw tabaran mo. Ayan Tuhan, sababin tiyo-tiyo, napakay mo yung kabayaan sintuhan, labi rin si matango, di mo mahinangin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, mga anak ka po, na, bang mulong nahinang imbiyad turagbos, kalasahan na kau sintuhan. Na, unuin hinang bang mumahinang kalasahan kau sa sintao, ay kau mangibog. Ay kau mangibog, kita mo tao, imasana to ini ang kanini nabihay ni naginggitin tao. Iminggit siya kaniya. Iminggit sila kanila. Imbar iman usugiwan bar iman babae. Tiutukan sinatay nila. Pangayoon nila rumadlaw. Ya mukallibal qulub wal absar. Sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Na bang mabihad tulong nendagbos. Bukunda kau lakak. Bukunda kau matawad. Sa doon na kau haununo na niyanug hara kay mo sintuhan. Ibandi kau mangibog hay siyo manusia. Kalasahan kau sintuhan, iban palasahun sintuhan kay mo manusia. Nawang di marudlay manusia din kay mo. Di mo mapatututin tao kay mo. Di mo mapatututin karayawan mo kay mo. Apabila manusia, tay kuran niya, ing kabayaan, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadto mga anak po, na pagubos day dito, aon pa biyayta kato tanyo, ikatu, unin beta nila yan kato tanyo, ikatu, Pag-mention Allah Ta'ala. Wa kana Allahu ala kulli syai'in qadira. Wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. In Allah subhanahu wa ta'ala. Di magtug, di pagkaroon. Ingkatan pakarajaan na to, tiyatapok tani iban sinway, kaya ingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Unuin hinang nila. Addressing kabuhi nila, iwang kamatay nila patuhan. Mga anak ka po, bangkaw nagparasulat o iron address. Di damisan ikabalik kay mo. Di damisan dumatong papyara mo. Imano siya di maingat magtuhan. Imano siya di kumugda na kabayaan sintuhan. Biyasin nagparasulat, wayroon. Adresin piyarahan, wayroon da adresin
para. Hipara niya ri dumatong, hibalik ka niya ri kabalik. Mga anak ka po, imbar iman usog, iban bar iman babae. Al-Hisnul Hasin. Aun address nila patuhan. Aun kuta nila mahugot. Papasuran kanila sinallahu subhanahu wa ta'ala. Al-Hisnul Hasin minal wuku'i fil harami wal fitani wal masaib. Harap niyo madto pakuta. Harap niyo madto palugal yaon. Maita. Ampa kamu katampanan. Di kamu kugdanan simmangi. Di kamu kugdanan sim musibah. Bihad tim papatasim bari. Imbukon bari iman yan nang lamugay. Dahil nga sababihan, diag pakad na yung atay niya, diag pakad na yung pikilan niya, diag pakad na yung suara niya, diag pakad na yung gimpaisan niya. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbaita siya. Bang wayron na address sinmano siya tudyo patuhan. Yarin baita niya. Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Dahil nga may naat pamataas wa mu'min. Dahil nga na way bukon na siya mu'min. Papatahan niyo kuno yan mga anak ka po hindi matwa masanato ini. Ampay bariman, di da mapindah. Maita, di mataallukin atay nila pakabayaan sin Tuhan. Di mataallukin suara nila pakabayaan sin Tuhan. Di mataallukin pito ang gauta baran nila pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyad to mga anak ka po. Naring nga sa babiyad to. Hisnun hasinun minal wuku'i fil haram. Tiyatampanan sintuanin atay nila. Tiyatampanan sintuanin suara nila. Tiyatampanan sin Allah Ta'ala yung pitong gautabaran nila. Daing hakatan maksiat. Daing hakatan haram. Sabab singku giwan kuyag. Sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung kanila ito. Hika isa. Al-muraqabah. Hikarua al-ihsan. Hikatu ar-raja. Yung kanila imuraqabah. Di sila mutas dahil nga kabayaan sin Allah Ta'ala. Yung kagi nila himinang sin kabayaan sin Tuhan. Wala na sila kaya jagahan ni ama nila. Wala na sila na monitor sin kwan yaon. Kaya jagahan sila sin Allah Ta'ala. Kaya ingatan sila. Hikarua al-ihsan. Nagtagipon sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayla mudriya, wayla mud kibir, wayla mudununo. Ini katu. Wala nila yugto inhulat. Way sila naghulat-hulat pabaran nila. Way sila naghulat-hulat papagkahin nila. Inhulat-hulatun nila. Hakabuhi nila. Iwan hakamatay nila. Allah subhanahu wa ta'ala. Na murah-murahan, mga anak ka po, miabot 10 waktu. Tub-tub na rin to. Bang mayan kita niyo. Anugaraan. Kinallahu subhanahu wa ta'ala tibot. Sindum, iwan sinadlaw magtagipon kanya. Iwan uuhon na to. Ingkabuhi na to, sa lugay na bubutok, iwan sinyawalihan na to, injasad na to, pataalukon na to, pakabayaan sin Allah Ta'ala, hiwin na to, kakaya-kayaan diha dunya ini, bangman kita niyo makalamud ha mga sila, matao din ikawin karayawan, matao din mara, insya Allah subhanahu wa ta'ala, nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq, wassadad, wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana
اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك أنت خير الراحمين. اللهم يا عليم علمنا فإنك أنت علام الغيوب. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.